أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш кхочушдарций, дан дезарг дарций, дита дезарг дитарций, Делан дозанаш лардарца бен, вай цхьаьллиг цхьа а ялсамане чу гӀур волуш вац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала кху латта букъа тӀехь зерахьама дахкийтина ду вай, бусалба вежарий. Вай кху ялсамане хьакъ верг мила ву хьажархьама, жоьжахатин хьакъ верг мила ву хьажархьама, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам иза жоьжахати Ӏалашдойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам иза ялсамане чу дохуьйтийла вай. Ай, бусалба вежарий! Бакъдолуш ялсамане еза а езаш, хьо раз ваьлла, хьо паргӀат а ваьлла, я ялсамане хьо езаш а волуш, чу хьо ваха везар, я чу, я жоьжахати шиъ бен меттиг йоций хаьаш а, хьо паргӀат а ваьлла, хьо боданашкахь Далла Ӏибадат дар доцуш, дийнахь марха кхабарца Ӏибадат дар, Делах хьехавар хьоьгахь доцуш, хьайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а ваьлла, хьо лелаш валахь а, иштта хьо лелча хьуна ялсамане хир яц хьуна, бусалба ваша. ХӀунда аьлча ялсамане яккха езаш ю, ялсамане мух-мохо меттиг яц, оцу ялсамане чу гӀум беш мух-мохо нах бац. Оцу ялсамане чу гӀум беш цӀеннаш бу, АллахӀ Дела реза винарш бу. АллахӀ Делан дозанаш ларбинарш бу, ай, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фардашха, Делан дозанашха фард ду рузбан ламазе вахар. Юрт хьалеци вай, юрт хьалаьцча, юьртахь 12-13 эзар стаг хилчи, дерг адам 12-13 эзар хилчи, царах рузбане ваха хьакъ верг мел а кхара 4000 хила везара. Маьждиг чохь 1000, 5000 валахь, кхин рузбане вогӀуш стаг вац. Ай, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу, хӀора дегӀан ницкъ кхочуш и валахь а, тӀеван, тӀедоьжна хила долуш долу рузбан ламаз дуьтуш дуккха нах бу, ай, бусалба вежарий. Церан вежарий рузбане богӀу, церан дай рузбане богӀу, ай, бусалба вежарий. Амма оцу вашас шен вешин бала хӀунда бац те цуьнан? Оцу дена шен доьзалхочуьнца бала хӀунда бац те? Уьш жоьжахатен чу хӀунда йоьгуьйтуш бу те цо? Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Оцу цхьана хьадисца Ӏамал йичи, ва вовшех дог лозуш хир дара, ва вовшех само еш хир дара, ва вовшех сагатдеш хир дара, диканца весет деш хир дара вай. И хӀун хьадис ду аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух цхьа а ийман диллина вац шуна, нагахь санна шайна деззарг шайн бусалба везийна дезаш шу дацахь. Вайша ялсамане еза хьадаьхкина вай, вай бусалба вежаршца бала бац вай. Вай доьзалшца бала бац вай, бусалба вежарий, и цхьаьна ца догӀу. И Делан Элчан къамеллий, вай лелош дерг цхьаьна ца догӀу, цундела вай декхар хӀун ду? Вай куьйгаллехь, вай Ӏуьналлехь болуш боллуш берриш а, оцу АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина хила долуш долу кху рузбан гӀирс хьабалабар вай декхар ду шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина ду вайна ламаз. Деза ламаз ду, кхунна дозалла дуьйцур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь шен цӀарца Суратул ЖумӀат аьлла сурат доссийна, оццул деза ду хӀара жумӀат ламаз. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Я айюхаллазина аману», хӀай ийман диллина нах, хӀай ийман диллина нах, «иза нудия лиссалати мин явмил жумуӀати», оцу рузбан денахь, пӀераскан денахь, оцу рузба ламазе, оцу жумӀат ламазе шаьш дӀакхайкхичи, «фасӀав ила зикриллахи», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша хьехо, сихо елашни, и ламаз дан дӀагӀолашни, дӀахьовталашни боху. «Ва зарул байӀ», шайн йохк-есал Ӏадйитлашни, оцу кеппара шайн белхаш Ӏадбитлашни, шайн синкъерам Ӏадбитлашни, оцу жумӀат ламазан дӀахьовталашни боху АллахӀ Дела ву вайга оцу тӀехь омра деш. Амма хӀетте кара бакъвана, бусалба вежарий, белхаш а беш, шайн туьканаш чохь, шайн таксовать деш, кхидерг деш, кхидерг деш. АллахӀ Делан омра массаьрга кхочуш ма ду вайна, бусалба вежарий. «Заликум хайрун лакум ин кунтум таӀламун». Нагахь аша и дахь, и гӀоле ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шун дуьнен чохь, эхартахь а шайн догӀмашна пайда беш бу аша, оцу жумӀат ламазан сихо ярций а, шайн дуьненан белхаш Ӏадбитарций а. Цхьа а шеко ма яц, АллахӀ Делан омра Ӏаддитина, АллахӀ Делан омра Ӏаддитина, Делан фард Ӏаддитина, дуьненал йоьхуш хила волуш волчу стагана АллахӀ Дала беркат дийр долуш ма дац, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дала делларг бен вайга хӀумма ма дац. АллахӀ Дала делларг бен цхьаьллиг цхьа хӀума ма дац вай. «وما بكم من نعمة فمن الله». Хьоьгахь мел долуш долу ниӀмат АллахӀ Дала шегара ду ма боху. Цундела, бусалба вежарий, вай хьеста везарг мила ву? Вайна хьалха хьестадала дезаш ду вай, бусалба вежарий. АллахӀ Далла хьалха хьестадала дезаш ду-кх. Цунна хьалха хьесталахь, дуьне хир ду вайна, эхарт а хир ду вайна, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Делан дозанаш лардан деза. «فإذا قضيت الصلاة», цул тӀаьхьа, сихо йинчул тӀаьхьа, и Дела хьехийначул тӀаьхьа, и жумӀат ламаз динчул тӀаьхьа, и чекх ма даьллинехь, «فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله». Цул тӀаьхьа шайн дуьненан ризкъ лахийлаш, шен комаьршо лахийлаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون». ТӀаккха а дуккха ша хьеха а велаш шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша дуккха хьехаварца шу декъала хир ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. الجمعة فرضت في مكة. Дуьххьара фард тӀедуьллучу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца Маккахь волчу замангахь фардина тӀедиллина ду иза. Цигахь дан йиш ца хилла церан, аьтто ца хилла церан, хӀунда аьлча бусалбачу нехан ницкъ ца хилла. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьаби ваийтина хилла Мединате бух кечбан, цигахь нах дине кхайкхо а. Иза ву МусӀаб, Ӏумайран кӀант. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала фард дина тӀедиллинчул тӀаьхьа жумӀат ламаз, цо цига хабар дӀа а дахьийтина, дуьххьара Мадинатахь дина ду жумӀат ламаз. Делан Элчанна Маккахь дан йиш ца хилар бахьана долуш, оцу сахьабичо Мадинатахь болуш болу бусалба нах шена тӀаьхьа а хӀиттийна, иштта дӀадолийна ду хӀара. وصلاة الجمعة من آكد فروض الإسلام. Цундела жумӀат ламаз муха боху бу аьлча, суннат дац хӀара, чӀогӀа дина суннат дац хӀара. Дала тӀедехкина хила долуш долу фардашах уггар чӀогӀа фард ду иза, бусалба стаг лардан дезаш ду иза. والاغتسال يوم الجمعة أمر مؤكد. Оцу рузбане вогӀучу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, дегӀ хи харзар. والتطيب, хаза хьожа йогӀум тохар, واستخدام السواك، والتبكير للصلاة, ламаза мелла а хьалхе вахар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу балхе вай сутара деш, дуккха а къамелаш дина-кх вайга, бусалба вежарий. وأن يشتغل المسلم بالصلاة والذكر والقراءة, цул хьалхе ван а веана жумӀатанга, хаза ван а хиъна, АллахӀ Дела хьехош, ламазаш деш, зикраш деш, Къуръан доьшуш, оцу хьолехь Делан Элчан весет ду иштта, имам хутбанга хьалаваллалца. والإنصات للخطبة من أوجب الأمور. Амма имам хутбанга хьалаваьллачул тӀаьхьа вай вовшех къамелаш до, имамо цхьа хӀума дуьйцуш лаьтташехь, шийтта чучча ведий, цо дина хила долуш долу къамелий, тӀаккха цуьнан мах хадош, тӀаккха эрна къамелаш до вай, чохь дукха дика хьагой и къамелаш. Ай, бусалба вежарий, шена эшам беш ву иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга весет до, имам хутбанга хьалаваьллачу хенахь цхьаьллиг цхьаъ вист ца хилар. Оцунах лаьцна а дуьйцур ду вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة». И малх шена тӀекхеташ долчу деношах уггар деза де иза жумӀат де ду шуна, боху вайн Элчано. ХӀара пӀераскан де ду шуна. «فيه خلق آدم». Оцу пӀераскан дийнахь АллахӀ Дала дуьххьара Адам-пайхамар кхоьллина, Ӏалайхиссалам. «وفيه أدخل الجنة». Оцу ден чохь АллахӀ Дала ялсаманен чу вигна иза, «وفيه أخرج منها», оцу чуьра, оцу пӀераскан дийнахь ара а ваьккхина иза. Хаттар хила тарло-кх тӀаккха, ва араваккхар, ялсамани чу араваьккхина хилча, деза де муха хуьлу аьлла. ХӀан-хӀа, цуьнгара даьлла хила долуш долу ледарлонна АллахӀ Дала цуьнга гечдар, АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдар ду цигахь лууш дерг. Ва Делан Элчано кхечу хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من توضأ», ламаз хаза дуьззина ламаз эцнарг мила валахь, «ثم أتى الجمعة», цул тӀаьхьа жумӀатанга дӀа а вахана, «واستمع وأنصت», эрна къамел ца деш, имамо деш хила долуш долу хутбанга деррина ладоьгӀнарг мила валахь, «غفر له ما بينه وبين الجمعة». Цул хьалха пӀераскан дийнахь а, хӀокху тӀедогӀу пӀераскан дийнахь а кхунна летийна хила долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдийр ду цунна боху. Бусалба вежарий, вай маттаца, вай бӀаьргаца, вай лергаца летош дуккха къинош ду, а пӀераскан де дуьззина хаза лардан ма-деззара, Делан Элчан суннатехь а вай хаза лардинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала вайгара кегий къинош вайн гечдеш ду-кх. «ومن مس الحصى فقد لغا». ТӀаккха Делан Элчано боху-кх, имаменга ладогӀийла цо, нагахь санна шена хьалха бош болу цхьа тӀулг цо ловзабахь а, имамо къамел деш долуш, цо хутба деш долуша, цо и тӀулг ловзабахь а, къамел-м хьехош дац цхьа, бусалба вежарий. Цо и тӀулг ловзабахь, хӀетте а ял дӀаелира цунах бах вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела имамо хутба дечу хенахь а къамел дан мегаш дац, леррина ладогӀа деза, оцу кеппара наб бен мегаш дац. ويوم الجمعة يوم تكفير السيئات. И пӀераскан де муха де ду аьлча, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайгара оцу кӀиран чохь дийлина хила долуш долу къинош вайна тӀера охьаэгош, вайна гечдеш, оцу къиношах вай цӀандеш де ду-кх иза. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الصلوات الخمس. АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу пхи пард ламаз а, والجمعة إلى الجمعة, пӀераскан дийнахь дина хила долуш долу рузбан ламаз а, вукху рузбан ламаз тӀе кхаччалц, ورمضان إلى رمضان, мархи бутт а важа мархи бутт тӀе баллалца, и мархи бутт кхабар а, مكفرات ما بينهن, шайна юккъехь эгна хила долуш долу къиношна уьш дӀадохуш, иштта деза Ӏибадат ду-кх и пхи пард ламаз а, и рузбан ламаз а, и мархи бутт кхабар а, إذا اجتنب الكبائر, нагахь санна даккхий къиношех и Ӏалашвелчхьана. Даккхий къинош дац оцу юкъадогӀуш, амма кегий къинош АллахӀ Дала оцу Ӏибадаташца вайна тӀера дӀадохуш ду-кх, бусалба вежарий. Дуьнен чохь цхьацца белхаш тӀеӀиттало вайна. Вай олу доӀа де олу, дикачу стаге доӀа де олу вай. Дуккха рузбанехь доӀанаш де олу вай. ХӀунда аьлча цхьана хӀумано гатвина иза, цхьана хӀумано бӀаьрзвина иза. Ай, бусалба вежарий. ХӀокху пӀераскан дийнахь АллахӀ Дала ахь ши куьг хьала а айбина, ахь дехча хьуна жоп луш цхьа сахьт ду-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: إن في الجمعة لساعة. Оцу пӀераскан дийнахь цхьа сахьт ма ду, цхьа кӀеззиг хан ю и сахьт барамехь. لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي. Оцу сахьте чу нислур ма вац хьуна цхьа а бусалба стаг, оцу АллахӀ Далла ламаз деш, оцу АллахӀ Деле ши куьг айбина шена доьхуш, إلا أعطاه إياه. Оцу сахьте чу и нисвелчи, АллахӀ Дала цо доьхург цунна делла бен. Ай, бусалба вежарий, хӀара пӀераскан де аьррина дахийта йиш йоцуш, оццул чӀогӀа вай тасадала дезаш беркате де ду-кх хӀара. Хьайн могуш воцу, цамгарца хила волуш волу стагана доӀа дархьама, хьан да могуш вацахь, хьан нана могуш яцахь, хьан хӀусамнана могуш яцахь, я хьо могуш воцуш валахь, и сахьт лардойла хьан. ХӀунда аьлча оцу сахьт чохь ахь дехар бахьана долуш, АллахӀ Дала хьуна тӀера и цамгар, бала дӀа а айбина, хьо паргӀатваккха тарло дела. ХӀун сахьт ду те иза аьлчи, Ӏеламнаха къамелаш дина цу тӀехь. Имамо хутба дечу заманахь хутба дале, къамат дале бохуш делахь а, гуттар а тӀетовжийла йолуш, Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана хьадис ду: التمسوا الساعة التي ترجى في يوم الجمعة. Йовмал жумӀат, пӀераскан дийнахь АллахӀ Дала шена жоп луш хила долуш долу сахьт, аша иза лохийла, بعد صلاة العصر, оцу пӀераскан дийнахь малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, إلى غيبوبة الشمس, малх чу буззалц хила йолуш йолу хенан чохь. Оцу чохь лохийла аша иза, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду. Цундела малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, маьркӀажа хиллалц, хьо бӀаьрзвеллехь, хьо гатвеллехь, АллахӀ Деле ши куьг айби, хьайн дуьне доьхийла, хьайн эхарт доьхийла, АллахӀ Дала хьуна жоп лур долуш ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала. والماشي إلى صلاة الجمعة. Оцу пӀераскан дийнахь ахь баьккхина хила болуш болу ког, и моццул беза бу Далла гергахь аьлчи, أجر صيام سنة وقيامها. Оцу рузбане Делан дуьхьа АллахӀ реза вархьама, АллахӀ Делан омра кхочушдеш, оцу жумӀат ламазе ма воьду со аьлла, хьо ког баккха дӀаволавелчи, оцу хӀора коган цӀарах цхьана шарахь марханаш кхаьбна санна ял хир ю хьуна. Цхьана шарахь марханаш кхаьбна санна, буьйсанаш денъеш кхаьбна ду шуна ша, бусалба вежарий. Буьйсанна схьа хилла тахӀажжуд ламазаш деш, денахь марханаш кхобуш, цхьана шарахь Ӏибадат дина санна, цхьа ког баьккхича жумӀате вогӀуш, оццул ял хуьлуш ю-кх вайна. Ма комаьрша ву сийлахь волу АллахӀ Дела. من اغتسل يوم الجمعة, жумӀат денахь, хаза шен дегӀ хи а кхаьзина, хаза шен цӀена хила йолуш йолу, хаза хила йолуш йолу бедар а йоьхна, хаза шен хаза хьажа йогӀуш хила йолуш йолу хӀума а тоьхна, жумӀате дӀавахча, эццахь аьррина долуш долу къамел а ца деш, имамо хутба дечу хенахь леррина цуьнга ла а доьгӀна, иштта и боху чекхбаьккхинарг мила валахь, и рузбан ламаз дуьззина динарг мила валахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀора баьккхина хила болуш болу ког а жумӀате вогӀуш. أجر سنة صيامها وقيامها. Буьйсанаш денъеш тахӀажжуд ламазаш дарца, денахь марханаш кхобуш, шарахь Ӏибадат дина санна ял хир ма ю цуьнан. Ма комаьрша ву, я АллахӀ. Ма комаьрша ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Ай, бусалба вежарий, сутара хила деза вай эттехьа. Рузбан ламазе вогӀуш мелла тӀаьхьататдала гӀерта вай. Мелла тӀаьхьататдала гӀерта вай, 12 даллалца, 12 даьллачул тӀаьхьа хьагулделча ма кхин пайда хир бара вайна алсам. Амма молла кхойкхучу хенахь, цхьаберш хутба дина даьллачул тӀаьхьа чу богӀу. Ай, бусалба вежарий, Делан Элчан весет дац иза. Делан Элчано вайга стенга весет дина хаьий шуна? Мелла хьалхе дахкар весет дина-кх. Цу хьокъехь вайн Элчано боху: «من اغتسل يوم الجمعة». ЖумӀат денна, аса рузбане ваха ният ду сан аьлла, аса ният царна хьайн дегӀ хи а кхаьрзина. Цул тӀаьхьа хьо хьалххе вахчи, уггар хьалхе хьо вахчи, эмкал сагӀина елла санна ял хир ю хьуна боху. Тахана эмкална 100 000 герга ахча доккху цунах. 1000, 100 000 сагӀа делла санна ял ю-кх хьуна, ай бусалба ваша, хьо хьалххе веанчул тӀаьхьа. Хьо хьалххе жумӀате хьавеача, оццул ял йоккхуш ю ахьа. «ومن راح في الساعة الثانية», цул тӀаьхьа долуш долу декъах хьо веачи а, бежана сагӀина делла санна ял ю хьуна. Цул тӀаьхьа веанчу хенахь уьстагӀ сагӀина белла санна. Цул тӀаьхьа веанчу хенахь котам сагӀина елла санна. ТӀаьххьара пхоьалгӀачу декъанга хьо веанчу хенахь цхьа хӀоъ сагӀина делла санна ял ю хьуна боху. Амма «فإذا خرج الإمام», имам хутбанга хьалаваьлчи, «حضرت الملائكة يستمعون الذكر». Малайкаша цул тӀаьхьа чу веанарг дӀаязош хила долуш долу шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, цо деш хила долуш хутбанга ладогӀа, уьш ваха ховш баккхий, бусалба вежарий. Хьо рузбане веачи, оцу малайкаша рузбане хьо дӀа а ца вазийчи, ма доккха хӀума ду иза, ма боккха эшам бу цо шен бийриг. «إذا كان يوم الجمعة», Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жумӀат денахь, «وقفت الملائكة على باب المسجد». И маьждиг неӀарш дӀахӀуьтту и малайкаш боху, бусалба вежарий. Делан Элчано. Вайна гуш дац и малайкаш, амма неӀарш дӀахӀуьтту боху уьш вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «يكتبون الأول فالأول». Хьалха веанарг дӀавазош хуьлу и малайкаш. Хьалххе веана хила волуш верг вайца хьадисангахь ма-аллара, эмкал елла санна сагӀа, цул тӀаьхьа веана хила волуш волчунна бежана делла санна сагӀа хуьлуш, цул тӀаьхьа веана хила волуш волчунна цхьа ка белла санна сагӀа хуьлуш, цул тӀаьхьа тӀаьххьара веана хила волуш волчунна хӀоъ делла санна сагӀа хуьлуш, иштта ял ю царна Дала луш. «فإذا خرج الإمام», имам хутбанга хьала ма ваьллинехь, «طووا صحفهم», шайн тептарш дӀачӀогӀу цара, «ويستمعون الذكر», цул тӀаьхьа веанарг дӀа ца вазо цара, цул тӀаьхьа хутбанга ладогӀа дӀахӀуьттуш боху. Цундела, бусалба вежарий, хутба дечу замангахь тӀаьхьа ма теттало, жимма хьалхе даккха деза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелла хьалхе даккхар сутара до вай, Делан Элчан суннат ду иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна. Иштта пӀераскан де, бусалба вежарий, и муха деза де ду аьлчи, шена чохь салаваташ чӀогӀа дахка деза ши, ахьа пӀераскан ден дехкина хила долуш салаваташ Делан Элчанга дӀакхочуш, иштта деза де ду иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу деношкахь уггар деза де жумӀат де ду шуна. «فأكثروا علي من الصلاة فيه». ЖумӀат денахь, пӀераскан денахь, шена салаваташ мелла дукха дахкалашний, аша дехкина хила долуш долу салаваташ шена хьакхачош ду шуна, хьанех хьуна салават диллина олий. ТӀаккха сахьабаша элира: Делан Элча, ва хьо велла хир ма ву, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна муха кхочур ду иза дӀа аьлла хаьттичи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша жоп делира: «إن الله حرم على الأرض أجساد الأنبياء». Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала пайхамарший жижиг даа, латтана пайхамарший жижиг даа дихкина ду аьлла. Цундела Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пӀераскан де дехкина хила долуш салаваташ АллахӀ Делан пурбанца а, малайкашца а дӀакхачош ду-кх. Цундела вайн Элчано кхечу хьадисангахь боху: «إن أولى الناس بي يوم القيامة», кхана долчу къематдийнахь Делан Элчанна улле кхача гӀерташ, ша-ша Делан Элчанна уллехь хила гӀерташ шовкъе хир ду вай. Оцу денахь шена уггар уллехь хила верг иза ву аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена салаваташ дукха даьхкинарг, бусалба вежарий. Хьайна вирд дай тӀелацалахь пӀераскан денахь, 500 салават дуьллур ду ас, я 1000 салават дуьллур ду ас бохуш, хьайна тӀе а лаьцна нагахь санна ахь и боху бахьа, вуно йоккха ял хир ю хьуна. Цхьана къонахчо элира: «ХӀай Делан Элча, أرأيت إن جعلت صلاتي كلها عليك?» ХӀай Делан Элча, шен дерриге Ӏибадат хьуна салаваташ дахчи, муха хир ду шен хьал аьлчи, Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذن يكفيك الله تبارك وتعالى ما أهمك من دنياك وآخرتك». Нагахь санна шена оццулахь дукха салаваташ дахкахь, оцу АллахӀ Дала хьан дуьнен чохь долуш долу белхаш дӀанисдина ма ду хьан, эхартахь а декъалвийр ма ву хьан аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, хӀара пӀераскан де деза де ду, АллахӀ Дала вайна и къинош охьаэгош, АллахӀ Дала вайгара тобанаш къобалдеш, эцу кеппара АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу доӀанаш жоп луш, эцу кеппара вай Делан Элчанна дехкина хила долуш долу салаваташ, хьан цӀарца, хьанех хьуна салават диллина аьлла, хьан Делан Элчанга ахь диллина салават дӀакхачош, деза де ду кхара. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхунна лерам бинчарах дойла вай, жамаӀат ламазаш динчарах дойла вай, маьждигаш дезачарах дойла вай, бусалба вежарий. Нагахь санна вай вежарша, вовшах весет деш ца хилахь, нагахь санна вай шен уллехь волуш волниг шеца дикане озош ца хилахь, диканиг хьоьхуш ца хилахь, бусалба вежарий, вайгахь цхьа а дика дац шуна. АллахӀ Дала вай хьастийна шуна хӀара уммат, тенца хьастийна, бусалба вежарий? Вай вовшех диканца омра деш хилар бахьана долуш, вовшех вониг ма де аьлла нехь деш хилар бахьана долуш. Эцунна хьестийна ду хӀара уммат, ай бусалба вежарий, эцу тӀе дӀадовла мегар дац вай, вовшех диканца весет деш ца бохуш хила болуш болнаш, жумӀа тӀе балош, ца деш хила волуш волчуьнга ламаз дойтуш, вовшех дог лозуш, цхьа вежарий хила дӀахӀиттахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бийр бу вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дийр ду вай.